Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dushi dia pa tur ku ta sintonisá awe meinta bon bini i kòrda kompartí e audio aki i asina nos tur huntu ta kompartí e palabra di Dios. Awe nos ta na djaluna 25 di mei 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Kere sin pertenesé. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta kontentu un bia mas pa bida. Danki pa salú. Danki pa rosea, danki pa tur kos, Señor. Danki pa tur bo provishon i pa e maneranan ku bo ta bendishoná kada un di nos diariamente. Papia ku nos awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Éksodo, kapítulo 32, versíkulo 26. Moises a bai para den entrada di e kampamentu i a bisa, Ken ku ta pa Señor, bin serka mi. I tur e yu hòmbernan di Leví a reuní serka dje. Den e edishon number 45 di desèmber 2002 di e revista Notisia Tokante Religion, editá na Fransia, tabata tin un reportahe titulá Europa i Religionnan, ku a komentá riba un sondeo di religion i sondeo di balornan oropeo. E sondeo aki a wòrdu hibá den tres stadio, 1981, 1990 i 1999, semper ku e mesun preguntanan. E resultadonan a permití e deskubrimentu di loke tabata e desaroyo religioso di oropeanonan den un periodo di 20 aña. Entre e resultadonan tabata tin un menguamentu di kristiandat den sosiedat oropeo. E promé, Europa a pèrdè e konsepto di outoridat religioso. Di dos, ateismo a oumentá. I di tres, kreyentenan no afiliá na un religion a oumentá, ku a wòrdu yamá pa e salbahe sagrado, un religiosidat outónomo, e krísis di pertenensia spiritual, e moda di kere sin pertenesé na un institushon religioso. Esaki a trese kuné un pèrdida di identidat, sin ideologia, e rechaso di e konsepto di iglesia komo un institushon ku su maneho i atministrashon, e desaparishon di e konsepto di mishon den e mundu. E mensahe ku mester wòrdu proklamá, e humanismo ku ta hasi e individuo e sentro di amor, di deber i di generá outonomia i independensia pa loke ta trata kreensia den Dios, tur esaki ta forma un tipo di karakterístika di religiosidat di humanonan den nos tempu, e hende postmoderno den hopi aspekto sekular. Pero, manera den e krísis di e bisé di oro, awe e berdadero kreyentenan mester tuma un aktitut firme pa Señor. Nos mester sa ken nos ta i biba nos fe, nos speransa i amor kristian sin tambaleá, ku un sinsero i genuino i liber i mutuo sentido di responsabilidat personal. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Éksodo 32 versíkulo 26, Moises a bai para den entrada di e kampamentu i a bisa, Ken ku ta pa Señor, bin serka mi. I tur e yunan hòmber di Leví a reuní serka dje. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awendia no ta momentu pa komprometé ku un sintimentu spiritual general no spesifiká. Tampoko ta tempu pa skonde òf ninga di profesá nos religion, pero mas bien ta tempu pa grita, sklama ku konvikshon ken nos ta, loke nos ta kere i loke nos ta spera, pasobra tin un Dios den shelu. Awe, komprometé bo mes na sirbi e Dios ei di henter bo kurason i proklamá su palabra unda ku bo bai. Laga nos resa. Tata Santu, nos no ke ta un kristian ku ta kere sin pertenesé òf sin komprometé. Yuda nos pa nos por komprometé pa sirbi abo so, Señor, di henter nos kurason. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dushi dia i kòrda bon, no ta tempu pa skonde religion, Ta tempu pa sa ken bo ta i den ken bo ta kere. Te mañan, ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.